Namo Buddhaya. Ecche hobatte jebonge Bimbisar raja muri janar porendi Mogod rejjot raja oide tar po Ajatsotru. Jokkon song Buddho soronot no eje, sokkon song te ogyan roi gelo, ortat ekka krodi sobab elo. Debodotto songo thaotte thaotte. Te senotte olode icche se bisoye hoda hobatte jebong. Hidikke gurinei Bhogoban Buddho tare desona dinei di mukto gocche pabottun. Namo Buddhaya. Juni channel-lo subscribe guri no ragele, channel-lo subscribe guri rageyo. Ar poroborti video-t pebatte Sadhu Chakma nange channel-lo subscribe rageyo aro like goccho. Ekdinne Bhogoban Buddho Pindu soronot jade solat degede Bimbisar se Ajatsotrure hoyekko olode projagune bodnam gotton. Ah, ta be hottoman sugi raja elo, hottoman dol raja elo, te suge duge te rini sedo amare. Sidikke gurinei nang sunodon se iye guri abilej sadon Bimbisara raja muri janar porendi projagunne. Te Bhogoban Buddho se hodani sunni, suninei suni te ekdom Rajgiri mokke, ortat Ajatsotru, jen olode Mogor rejjot olode ekkan iye elo, ba Rajbhobon ba Rajghor. Ei se Rajgiri idu jene je Bhogoban Buddho Ajatsotrure holloi, bile, "Ajatsotru, tui je manuchunore duk dor, iyeni do tor mongol noi, mongol bisoy noi," sikke gurinei te holloi. Ajatsotru otte, "Mor khomota age, mui raja, ar mui to obodessani ette manim. Karon mui olunge raja, ei rejjot raja, mui jen sang sen obode, mor khomota age." Togon Bhogoban Buddho ekkan tare kahini sunelo. Ikku mali elode. Sei malibo olode manjottun olode phol pagoro hini no hedo, ar hono hittendi iye no gotto. Matro olode tar jeni jeni te phol gaj lagebo, sinittun hebo. Hintu ekdinni dega jaide te sei phol gajchun laganar porendi te sot thik moton iye suli no de, thik moton pani no de, thik moton olode tarar poriboson no gore se phol gajchun. Te phol gajchun muri gelakkoi. Te phol hei no pelo ar. Hotte thik sedokken Ajatsotru, tui juni ecche jegunore hosto dur, iye dur, tui ei pappani ba ei pap kormoani moddhe tui bagidar oi por. Te se hodani suninei Bimbisar raja pobo Ajatsotru te buji parinei ekkore sittun dori Bhogoban Buddhor onuyayi, ortat Bhogoban Buddhore sittun dori te mana docche. Te idikken ami hobor pide ohongkar olode manujor chiro jibon noi, rup ohongkar jiguno prokar oi pare. Jemon ekkan hodat mui dol, seno ekkan ohongkar. Ar mui je khomotasali, seno ekkan ohongkar. Ar mui je ekkan hodat moddhe mui je gurinei tenga sompotti age mor, seno ekkan ohongkar. Ba mui ottonto gyani, mo dokken gyani hiyo jon nei, sidikken ekkan ohongkar. Te ohongkar gorana gom noi, sob somoi olode moitri chitto loi sana, moitri chitto loi olode thana, jate hono poranbolare dukko no dena, ohongkar no gorana. Ohongkar olode manujo pokke uttom noi, emonki ohongkar goranayo thik noi. Te iyottun jani pari de ami, ohongkar olode manujor dukkojonok, ar dukkodayok. Te senotte ami sob somoi ohonkar no guribong, bana moitri chitto loi thebong, ar Buddho Dhormo Songhore soronot ragenei rage ami ei hodani mani solinei, Buddho hodani mani solinei, Buddhor proti sroddha ragenei ami thebong. Te jai hok, video bo juni tumi ittur porjonto sode,